Sipot pa'y di damdamu ngayon ka maserpat kas kaman na tay dalayap nga nangalsem kanyak kas sa ginaw biyak ko mantay kay arigak no di kan mapurus patay pagtumpala anan rin na pintas mo nga hindi mo timunay di meto manay sa nikwam nudong teng ni patay agayat kaitan kakasat sa diwampay yan tangay at tuyak nagtarigagay sipot pa'y di damda ngayon ka maserpat kas kaman na tay dalayap nga nangalsim kanyak kas sa ginaw biyak ko mantay kay arigak no di kan mapurus patay pagtumpala anan wen tapindas mo ngayon ingutin mo nay di meto manay asan ni kwam nudong teng ni patay agayat kaitan kakasat sa diwampay yan tangay at tuyak nagtarigagay anan wem tapintas mo naingingutin mo nay di meto manay asan ni kwam nudong teng ni patay agayat kaitan kakasat sa diwampay yan tangay at tuyak nagtarigagay yan tangay